Witajcie roztomili. Nagrywam to jeszcze poram godzin przed północą, no ale chciałbych, żeby się to ukazało już pierwszego dnia Nowego Roka. Skóryś właśnie tego Nowego Roka chciałbym wam wszystkim życzyć przede wszystkim szczęścia, zdrowia, miłości w familii. Ten rok nie był najfajniejszy. Działo się moc i dobrego, i niedobrego. No ale my ten rok przetrwali. W moim żywobyciu bez ten rok było siłam do roboty, mockam dobrego, nowego, cosik ciekawego, no ale też było poram sytuacji, kaj trzeba było dać bardziej pozór, a szło się też trochę bać. No ale ten rok już minął. Muszę wam powiedzieć, że przyszły rok, latoś, będziemy mieli zaś kupam roboty. Siłam trzeba je zdziałać. Dla naszego hajmatu przyszły rok będzie fest ważny dla Ślązoków. Oczywiście nie dla Ślązoków, no ale przede wszystkim dla Ślązoków. Jak wiemy, są pewne obietnice, które persony muszą spełnić i na to będziemy czekać. Jest też welunek i obie te rzeczy są związane też ze mną. Z tego, że chcę startować welunku, a chcę też pomóc w rychtowanie wszystkich spraw związanych z nauką śląskiego utki w szulach. Kiedy ta pomoc będzie potrzebną, nie narzucą się. Chciałbym pomóc, ale nie wiem, eli bana mógł. Eli dostanę przyzwolenie też na to, z tego, że dopiero rok studieruję, nie mam wykształcenia pod tym kątem, a studieruję politologię. Eli mógłbym być rektorem takiej mniejszościowej gołtki, no ale trzymam fest kciuki za to, co by nam się to udało. To wszystko ja wam z całego serca życzę, bo ja nie zawiszczam inkszym personom. Nigdy staram się nie przechwalać tym, co mam, co mi się udało zdziałać. Ja dycki informuję, przekazuję rozmaite informacje, moją wiedzę i to jest tyle. To jest po to, co by wszystkim coś ich zakomunikować, a pokazać. Nie mam żadnych złych zamiarów. Chcę co by się dalej rozwijało, to co na moim sercu leży, czyli śląskość na naszym terenie. I tej śląskości chciałbym wam życzyć. Życzę to wam ją, Ślązok, wam Ślązokom, echt śląskiego roka 2024. Chówcie się.